Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз, еиҳа зҿлымҳара змаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы: Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы хашәала адекларациа азуразы азакәан рыдыркылеит. Аҳәынҭқарратә усбарҭа хадақәа рыштаттә хыԥхьаӡара аиҵатәра ишԥацо иара? Афымцеи атранспорти аимадареи аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы оптимизациа шымҩаԥгаз аиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы ауаажәларра рыҩныҵҟа ацәажәарақәа рацәаны изхылҿиааз ацәгьоурақәа рзы аматериалқәа рыҭҵаара алҵшәақәа шьаҭас иҟаҵаны, атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба аусбарҭа аусзуҩцәа гәыԥҩык рганахьала адҵа ҟаҵаҩ инапы аҵаиҩит алеишәатә ҭакԥхықәра рыдҵаразы. Убас апрокурор хада идҵаҟаҵарала аусҭҵааратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Ҭарба имаҵураҿынтә ихы дақәиҭтәын. Ҳаамҭазы апрокуратура аусбарҭа хадаҿы амаҵзуратә гәаҭарақәа мҩаԥысуеит. Гәылрыԥшь араион апрокуратура ашьауӷатә усҭҵаара хацнаркит атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵааратә аанкыларҭаҿы иҟаз Асҭамыр Геннади-иԥа Ӡиӡариа иӡбаны ишьразы. Иара убас Гагра араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» Гагратәи аҟәша анџьныр хада Асԥар Коӷониа атехникатә шәарҭадаразы анџьныр Цира Ԥанцулаиа ирганахьала русураҿ аҭыԥ змаз аҩжьрақәа ирыхҟьаны иҟалаз аԥсҭбаразы. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны алхратә комиссиа хада иакьыԥхьит атәыла ахада иалхрақәа рзы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рсиа. Урҭ рҿы иарбоуп алхратә комиссиақәа рҭыԥқәеи рҳәаақәеи. Аԥсны ахада иалхрақәа раан иаԥҵахоит 35 алхырҭатә ҭыԥ хадеи 152 алхырҭатә ҭыԥи. Аԥсны алхратә комиссиа хада атәыла ахада иалхра ҿыцқәа рзы ишьақәнарӷәӷәаз амзартә план инақәыршәаны, аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи ашәҟәы рҭагалара иалагеит ажьырныҳәа 22 инаркны, иагьхыркәшахоит жәабранмза 11 рзы. Уажәазы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп аполитикатә партиа «Акзаареи» аԥшьгаратә гәыԥқәа хԥеи. Абасала, иахьазы аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатцәас ԥшьҩык рыӡбахә ҳәоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс иҟаз Леонид Ӡаԥшьба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа, Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Иара убасгьы иаҳхысыз амчыбжь азы ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны Акзаара» алахәылацәа Аслан Бжьаниа икандидатура ишадгылоу атәы рҳәеит ари амчыбжь имҩаԥыргаз аполитикатә хеилак инарҭбааз аилатәараҿы. Имҳәакәа ҳзаҩсуам «Аԥсны Акзаара» аилатәараҿы атәыла ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниа иқәгылара аветеранцәа рреспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аруа» қәмақаррак аҳасабала ишрыдыркылаз. Убри ашьҭахь ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» иҟарҵаз аҳәамҭаҿы ргәынамӡара аадырԥшит Аслан Бжьаниа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭақәа рзы атәыла анҭыҵ дыҟан ҳәа. Асабша ауха Аслан Бжьаниа идгылаҩцәа ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» рыбжьара аилибамкаара цәырҵит. Убри инамаданы аҩганкгьы ргәаанагарақәа рҳәеит. По большому счёту, ну, бывают такие всплески эмоций, ничего страшного там не произошло. И договорились о том, чтобы найти причины, почему это заявление появилось, с чем это связано и так далее, что и дальше мы там увидимся, встретимся и будем говорить. И есть общее понимание, что мы ответственны сегодня все, и ветераны, и «Аруаа», и Амцахара, за то, чтобы выборы прошли в спокойной обстановке. Ни одна из сторон не хочет накалять обстановку, никому это не выгодно. И будем вот в таком ракурсе дальше разговаривать. И каждый как бы делать так, чтобы, ну, меньше всяких эмоций вызывали заявления. Ну, пока как бы встречи не было на эту тему, и каких-то таких договорённостей мы пока не имеем. Илья Гуня, председатель «Аруа», ведёт переговоры. Мы со своей стороны соберём Высший совет «Аруа» в понедельник. Ну, на Высшем совете может стоять вопрос и о созыве съезда «Аруа». И как бы мы тоже хотим уйти от конфронтации. Прочитав это заявление, мы восприняли это как угрозу, потому что мы Бжания как кандидата в президенты никогда не поддерживали. Вот, и получается, что те, кто не поддерживает Бжания, им угрожают. Мы выждали, я не знаю, это было 3-4 дня назад, мы подождали, думали, ну, бывает, что ошибается в высказывании или не это имеют в виду, да, думали, будет какое-то опровержение. Никакого опровержения не было, как бы это прошло тихо, спокойно, поэтому посчитали нужным ответить резко. Да, заявление получилось действительно резким, но мы все понимаем, ну, вы знаете, что после заявления были инциденты, которые, слава богу, там решились. Тем не менее, считаем, что и такого рода заявлений, как Аруовское, и такого рода заявлений кандидатов в президенты, резких по отношению к другим кандидатам или к другой стороне, да, может привести к конфронтации. Это показало вчерашний, сегодняшний день это показывает. Ну, хотелось бы, чтобы таких высказываний не было, и тогда не будет таких ответов. Ситуация не разрешена, но мы все прекрасно понимаем, мы ветераны, ветераны Аруа, есть ветераны Амцахара, мы всегда сотрудничали, находили общие точки соприкосновения. Да, у нас есть что друг другу сказать, в хорошем смысле этого слова, поэтому, я думаю, мы найдём точки соприкосновения, чтобы не довести ситуацию до абсурда и сделать так, чтобы выборы у нас прошли в спокойной обстановке. Но просьба ко всем, как и к кандидатам, так и к нашим людям, держать себя в руках и не высказывать лишних критических слов, которые могут привести вот к таким последствиям. Даара сгәы снархьит, ҳазусҭцәада ҳара аруаагь, амцахарагь, зегьы аветеранцәа ҳауп, аишьцәа ҳауп, аимак-аиҿак абри ҳаидтәалан ҳаӡбар ауеит. Абри нас сара исгәамԥхо шәасҳәоит. Абра иҟоуп аҷкәынцәа, Аԥсны афырхаҵа Нодар Какубава, Витиа Тванба, Игор Сурманиӡе, абри алхрақәа ианрылагоз, 19 шықәса рзын. Абри Аслан Георгиевич изыҳәан иааҟәымҵӡакәа дезертируп, дезертируп рҳәоит. Ҳара аветеранцәа Аслан Георгиевич идгылақәаз абри данықәҳаргылоз, аизара ҟаҵаны ҳиазҵааит знык, ҩынтә, хынтә, абри ҳаззыдгыло дзусҭада ҳәа ибиографиа анҭаҳҵаауаз, иҳаиҳәеит, абџьар кны нахьхьи Гәымсҭа дтәаӡамызт, аха дахьааз иус аҿы, СГБ аҿы аус ахьиуаз, зегьы иҟарҵоз ҟаиҵон, адҵақәа ирҭоз наигӡон, џьаргьы даҵамхаӡакәа убри даҿын, убыс ауп ишаҳдыруа, абри ианаҟәымҵӡа, абарҭ зыӡбахә сҳәаз аҷкәынцәа. Ицаны Асҭамыр Тарба ҳәа аҷкәын бзиа дыҟоуп, аиаша ада акагь ззымдыруа аԥсҭазаараҿы, даара пату иқәырҵоит зегьы, саргь даара пату иқәысҵоит. Абри дцан иазҵааит, абри аибашьра анцоз еиҳабыс уиман, иҟоу-шыҟоу ҳәа данразҵаа, сара ишыздыруа, ишсарҳәаз, урҭ амц зҳәо ҷкәынцәаӡам, даргьы шәразҵаар шәылшоит, аамҭа аншәымоу, ианрымоу шәрыԥхьар, иааиуеит, урҭгьы шәарҳәоит. Аҭарба ҷкәын убыс иҳәеит рҳәеит, уи ааны ҳара Амцахара аполитсовет аҿы иҳарҳәеит, аибашьра зегьы абра даҟан рҳәеит, Аслан Гьаргь-иԥа, амза 27 рзы командировка аиҳабы адҵа анирҭа дцан, убра ԥыҭраамҭак даҟаӡамызт, нас хынҳәны даан, абра даҟан, абра дҳавагылан, убыс ауп ишаҳдыруа. Ари ахҭыс иаҟалаз сара иахьынӡеилыскааз уажәы, Единая Абхазиа Аслан Гьаргь-иԥа дахьаҟаз, убраҵәҟьа убыс дцәажәеит, уи саргьы исаԥхьон Facebook аҿы. Абри иҳәеит, уаҩҵас акультура ҳасабала ҳазеицәажәар алхрақәа рҿы иҳәеит, пату еиқәҵаны ҳцоит иҳәеит, ҽакала аҳәынҵәа аиқәҭәара ҟалар иҳәеит, ҳаргьы аҳәҳәа ҳаԥшаауеит ҳәа убыс иҳәеит ҳәа ануп са сшаԥхьаз. Нас анс иҟалам, арс иҟалам, уажәшьҭа иҟалаз ҟалеит, абри аҩыза уаҳа иҟамлароуп, ҳара ари ҳаԥсацәоуп зегьы, зегьы ҳветеранцәоуп, аруаагь амцахарагь пату еиқәҵаны, еилеибакамра ак ҳамазаргьы ҳаидтәалан, ҳаицәажәап ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара, уа иҟоу аҷкәынцәа зегь здыруеит, апредседатель Илиа Гәыниа иоума, аҷкәынцәа роума, Надараира роума, ҳара пату еиқәаҳҵоит, ҳахьеибабогьы ҳзымыӡбо ҳәа акагьы ааӡам, ҳара убыс ҳаицәажәан ҳауп, уаҵәы иааиуа дҳаздырӡом алхрақәа рҿы. Иааилакгьы ҳнапқәа еикәыршаны ҳаҟәыҵроуп шьҭа абри ҳазҿу, иахьа иаҟалаз уҩыза аинцидент уаҳа аҟаҵара азин ҳамаӡам, аӡәгьы иазхоит ушьҭа, ҳахьынӡеибафаз, ушьҭа пату еиқәаҳҵароуп ҳаԥхьаҟа зегьы, убри агәаанагара сымоуп сара. Иаҳхысыз амчыбжь алагамҭазы апарламент ахыбра аҿаԥхьа еизеит ахашәала адекларациа азуразы азакәан иаарласӡаны адкыларазы адҵа ҟазҵо аԥшьгаратә гәыԥ. Ари азакәан апроект алаҵан 16 рзы имҩаԥысраны иҟаз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара амшхәаԥштә. Акциа иалахәыз апарламент аҿаԥхьа апалаткақәа дыргылеит, азакәан рыдыркылаанӡа ишымеимпуа азы. Адырҩаҽны шьыжьнаҵы азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа игылаз апалаткақәа ықәыргеит. 16 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы ахашәала адекларациа азуразы азакәан ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аха убри аан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы Аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект адепутатцәа рыбжьқәа азымхеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз 14 зҵаара рахьтә 12 зҵаара рыдыркылеит. Шәахәаԥш аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара аԥхьатәи ааԥынтәи асессиа аилатәара 4 сааҭк еиҳаны ицон. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз актәи азҵаара азкын, иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Урыстәыла атәылауаа хәшәылеи амедицинатә мыругалеи реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьарҵаз иназыцҵоу аиқәшаҳаҭра аратификациа азура. Зыӡбахә ҳамоу аиқәшаҳаҭра даҽа хышықәса, ҳәаҿҳәарас иаҭаны 2022 шықәсанӡа иацҵоуп. Иара убри алагьы 2137-ҩык хазы игоу акатегориа иаҵанакуа ҳтәылауаа хәыда-ԥсада ахәшәқәа роулоит. Шықәсык аҩныҵҟа уи иақәхарџьу 50 миллион мааҭ артәоит. Аалыҵқәа рыла ахәаахәҭразы Аԥсни Урыстәылеи аиҳабыра рыбжьара 2012 шықәсазы ирыбжьаз аиқәшаҳаҭра аԥсахрақәа аларгалеит. Аиқәшаҳаҭраҿы афбатәи ахәҭаҷ харҭәаахеит. Аҳәынҭқарратә зин политиказы апарламент еилакы Аԥсны аҭыԥантәи адепутатцәа рнапхгараҭара рыҿҳәара иацҵазарц азакәан апроект рыдыркылеит. Иҳәатәуп адепутатцәа аҵыхәтәантәи ралхрақәа шымҩаԥысыз мшаԥымза 2016 шықәсазы. Сынтәа хәажәкырамзазы Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгара иаԥырхагамхарц азы ԥшьышықәса ҳәа иалху аҭыԥантәи адепутатцәа рыҿҳәара ааԥын аҟынтәи иҭагалан аԥҵара акахьы ииагоуп. Ари еиқәшаҳаҭны ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иара убас ԥсахрақәак аларгалеит акцизақәа рзы аҳәынҭқарратә закәан. Уи рыдылгалеит абиуџьети ашәахтәқәеи акредитқәеи рзы апарламент еилакы ахантәаҩы Натали Смыр. Аԥсахрақәа инарықәыршәаны ҭоуԥк аҭаҭын акциз 2 мааҭки 60 капеики рҟынтәи 5 мааҭк рахь ихаргалоит. Иара убралагьы Аԥсны абиуџьет шықәсык иҭанагало ахашәала ҩынтә еиҳахоит, уи иартәоит 260 миллион мааҭ. Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларазы азакәан апроект амшхәаԥштәаҿы иқәгылан ахәбатәи афбатәи зҵаарақәаны. Уи акәша-мыкәша иҟалеит ацәажәарақәа. Аконституциатә закәан 16-тәи 19-тәи ахәҭаҷ аҿы аԥсахрақәа алагалазарц апроектқәа рыдгалан. Жәлар Реизара адепутатцәа Илиа Гәниеи Валери Агрбеи еиқәдыршәаз азакәан апроектқәа адепутатцәа иреилдыркааит. Иҳәатәуп Валери Агрба еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аилатәара дшалахәымыз. Убри аҟнытә азакәан апроект даԥхьеит Каха Пертаиа. В положение статьи 16 Конституционного закона внесена норма о наличии в избирательном бюллетене графы «против всех», восполняя тем самым пробел в законодательстве. В положениях статьи 19 Конституционного закона более детально изложен порядок установления итога выборов при повторном голосовании. Статья 19. В случае выбытия одного из кандидатов в президенты Республики Абхазия в избирательный бюллетень включается следующий кандидат, получивший большее количество голосов по итогам прошедшего голосования. Часть 2 изложить в следующей редакции. Избранным считается кандидат, получивший при повторном голосовании большее число голосов избирателей, принявших участие в голосовании, по отношению к числу голосов избирателей, поданных за другого кандидата, при условии, что число голосов, поданных за кандидата, набравшее наибольшее число голосов, больше числа голосов, поданных против всех, обоих кандидатов. Что избранным считается кандидат, получивший по результатам повторного голосования более 50% голосов избирателей, принявших участие в голосовании. Повторное голосование считается состоявшимися, если в голосовании приняли участие 25% от общего числа избирателей, внесённых в списки для голосования. Я считаю, что в первом туре принцип 50 плюс 1 у нас работает в первом туре. Считаю, что во втором туре он также должен работать. Графа «против всех», если остаётся, она говорит только о волеизъявлении граждан, её не надо никуда приплюсовывать или отминусовывать, никаких математических действий делать не надо. Выигрывает президент тот, который взял 50 плюс один голос. Абраҟа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ргәаанагарақәа еиқәымшәеит. На мой взгляд, здесь самые главные статьи — это статья, значит, 16-я, которая говорит о графе «против всех». То есть мы легализуем эту норму. Но мы должны сделать более понятной статью 19-ю, на мой взгляд, да, и вот следующую редакцию предлагаем, потому что здесь тоже редакция, ну, она вроде бы понятна, а кому-то непонятна. Следующая поправка. Избранным считается кандидат, получивший при повторном голосовании большее число голосов избирателей по отношению к другому кандидату, если в выборах приняли участие не менее 25% граждан, внесённых в списки избирателей. И вторая часть. В случае, если при повторном голосовании общее число голосов, поданных против всех кандидатов, больше числа голосов, поданных за кандидата, получившего большее число голосов избирателей, выборы признаются недействительными, несостоявшимися. Представленный Кахой Егоровичем проект закона, вот, часть вторая, где назначение выборов, или часть четвёртая. Повторные выборы проводятся в течение 3 месяцев в случае признания выборов несостоявшимися. В течение 3 месяцев от какой даты? Здесь также нечётко. От даты основных выборов или от даты признания выборов несостоявшимися, уже на практике эта формулировка также звучит нечётко. Ари азҵаара акәша-мыкәша иҟаз ацәажәарақәа рнаҩсан, рыҩ-проектгьы рыдрымкылеит адепутатцәа. Убри аан Александр Анқәаб иазгәеиҭеит иалагалаз аԥсахрақәа хшыҩзышьҭра шрыҭатәыз. Когда речь идёт о правовой вендетте, это очень плохо. И в одном проекте, и в другом были очень разумные вещи, которые мы не услышали. И давайте готовиться к очередным неприятностям. К сожалению, я по-другому, ну, не могу оценивать то, что происходит, ведь всем уважаемым коллегам понятно, что в избирательном законодательстве касательно выборов президента много проблем. Эти проблемы надо устранять. И чем быстрее мы это сделаем, тем лучше. Аха шәала адекларациа зуразы азакәан акәша-мыкәша аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр ацәажәарақәа цоит ауаажәларраҿы. Апарламент аҿы иаԥҵан акомиссиа азиндырҩцәеи адепутатцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи алархәны. Изныкымкәа аилатәарақәа мҩаԥысхьан, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, ари азакәан акыр шаҵанакуа ҳҳәынҭқарразы. Адепутатцәа акыр аџьабаа шадырбалахьоу. Аха ари азакәан аусура изалагом аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан рыдыркылаанӡа. Для того, чтобы было чёткое и ясное понимание, чтоб, как говорится, два юриста и три мнения не существовало, раз есть такое устойчивое понимание у некоторой части юридического сообщества, что он должен будет вступить в силу после, значит, принятия закона о государственной службе, вот в данном проекте закона говорится о том, что он вступит в силу после того, как парламент Абхазии примет закон о государственной службе. Если даже будет поддержан данный закон сегодня, и если мы его примем с оговоркой, что он вступит в силу после закона о государственной службе, мы можем сейчас проговорить с нами, вместе с вами, коллеги, какие-то хотя бы примерные даты, когда мы сможем всё-таки разработать и принять закон о государственной службе. Адепутат Рауль Лоло диқәшаҳаҭхеит Асҭамыр Лагәуа. Ари аилатәара иалагӡаны аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан адкылара аҿҳәара азаалхызарц. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 31-нӡа ирыдыркыларц аӡбамҭа рылеиҳәеит. Иара убри алагьы ахашәала адекларациа азуразы азакәан ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит адепутатцәа. Апарламент комиссиа имҩаԥнагаз аусура ԥшьҩык атәылауаа хаҵеи ԥҳәыси Ҷалариаа, Миқаиа, Колбаиа изакәанымкәа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭан ҳәа афакт аанарԥшит. Убри инамаданы Дмитри Дбар, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр апаспорт ҟәша аиҳабы имаҵура аҟынтәи ихы дақәиҭызарц ажәалагала ҟаиҵеит. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иакәзар, иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ари аусҭҵаара хыркәшахаанӡа аӡәгьы ихы иақәиҭтәра азин шыҟам. Было направлено письмо на имя руководителя паспортно-визовой службы о том, чтобы изъять паспорта граждан Грузии. Вот граждан Абхазии по фамилии Чолария, это муж и жена, они оба по одной фамилии проходят у нас. Также параллельно у нас проходит сегодня проверка в отношении граждан Колбая и Микава. Администрации президента не указано, нету входящих номеров. И непонятно, каким образом эти заявления потом оказались в паспортно-визовой службе. В связи с этим в настоящее время проводится проверка, она ещё не завершена, но уже усматриваются признаки состава преступления. Мы устанавливаем круг должностных лиц, кто причастен и непосредственно их выдавал. Сегодня можно заявить, что выдавались эти паспорта в Центральном управлении паспортно-визовой службы, и в ближайшее время будет рассматриваться вопрос о возбуждении уголовного дела. Анаҩсан адепутатцәа рыбжьаҭирала иӡбан Аԥсны апрокуратура хада имҩаԥнаго аҭҵааратә усурақәа хыркәшахаанӡа Аԥсны апаспорттә ҟәша аиҳабы инапынҵақәа рынагӡара аанкылаҵарц. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аԥсуа милаҭтә аҭҵаарадырратә конференциа. Уи темас иаман Аԥсны аҳәынҭқарра аҭагылазаашьеи аҿиареи аԥеиԥши. Ас еиԥш аконференциа ареспубликаҿы имҩаԥган раԥхьаӡа акәны. Иара иалахәын аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәеи аинтеллигенциеи, иара убасгьы Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуааи Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала аибашьра аан иҳацхраауаз рхаҭарнакцәеи. Аконференциа аиҿкааҩцәа аханатә иазгәарҭеит ари аус мҩаԥгатә атәыла ауаажәларра рҿаԥхьа ишьҭоу алхрақәа ишрыдҳәалам. Уи шазку аҳәынҭқарра аҿиара апроблемақәа ҳтәылаҿы ишьақәгылаз асистематә кризис алҵразы мҩақәас иҟоу. Ари азҵаара обиективла азнеира инарҵаулан аҭҵаара. Иахьа убри еиԥш аамҭа ҳҭагылоуп, ианеилкаахо, иҳамоума иазхоу агәамч, амилаҭ хдырра, аҟәышреи ҳхатәы ҳәынҭқарра аргыланы ԥхьаҟа аҿиара, ма иҳалымшоз? Абас еиԥш азҵаара ҳаԥхьа иқәзыргылар, зегьы лыбҿаба иаҳбо, аибашьра аамышьҭахь еиԥмырҟьакәа ҳазҭагылоу акризис ӷәӷәоуп. Уи иамҽхакны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы. Избан? Ахаҵара ду аарԥшны, бџьарла ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭхны ҳхала ҳаныҟала, ҳхатәы ҳәынҭқарра аргыланы иаԥсҭазаара заҳзеиҿымкаауа? Аусушьа ҳзымдырӡои? Иаадыруеит. Амал ҳамаӡами, аԥсадгьыл аресурсқәа амаӡами? Ибзианы иамоуп. Абри аҭоурых шанс иҳамоу 100 шықәса рыҩнуҵҟала иаҳмоуӡац. Имаҷуп ас аҭоурых шанс аҿиара азыҳәан изоухьоу ажәларқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарра адунеи алаԥшҳәааҿ иҟан ианакәзаалак, ҭоурыхлагьы географиалагьы, адгьыл агәҭа иахьазеиԥшу инамаданы. Адунеи аҿтәи ахҭысқәа рымҩасшьа иаҳнарбоит ҳтәыла аӡбахә ҳәарҭақәа еиҳамхазар ишеиҵамхаз. Уажәы ажәа исҭоит ахҭысқәа рцашьа здыруа Дмитри Маршьан. Адунеи жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, аконфликтқәа ахьыҟоу даара ирацәоуп. Уи изыдҳәалоу ауааԥсыра рзинқәа рхақәиҭрақәа ахьеиларго, нас аидгылара ахьыҟам амилаҭқәа рҿоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, иҳаҩсыз амзеи амчыбжьи иунарбоит ҳаргьы аҩныҵҟа апроблема дуқәа шҳамоу. Уи алхрақәа роуп иаҳарак изызку. Аԥсны аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагылаз аамҭазы Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәеи ҳдиаспора Ҭырқәтәыла инхо, Шьамтәыла инхо аԥсуаа зегь проблемас ирымаз убри акәын, Аԥсны ахы ақәиҭтәра. Изхысҳәаауа убриоуп, ҳахьыҟазаалакгьы зегьы излацәажәо ахҭыс убриоуп, Аԥсны раԥхьаӡатәи ахадацәа рыҳаракыра аларҟәра ҳахьаҿу ауп. Изхысҳәаауа, иахьа ҳара еиҭах аҭагылазаашьа абриҩыза ҳамоуп, Аԥсны алхрақәа мызкы ашьҭахь иҟалоит. Абри ҳара аидеологиаҵас ишьҭаҳхыр, уи ибзиоу аҟны ҳкылнагаӡом. Ҳара идеологиас ишьҭаҳхырц иаҳҭаху, сара сгәаанагарыла, аидгылароуп. Аидгылара ҟамлар, ҳара аҳәынҭқарра ԥхьаҟа иҳазгаӡом. Убри инамаданы исҳәарц исҭаху убриоуп, Амцахара апартиоума, аруаа роума, Аԥсны аибашьцәа роума, убырҭ зегьы дара рхатә џьабаа рыла Аԥсны ахы иақәиҭны иҟарҵазар, рымчқәа зегьы еизганы, рҳәоу еиқәшәаны иазнеироуп. Мамзар, ҽазнык абриҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, ҳусқәа даара иарманшәалахаӡом. Избанзар, Жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа убыс ицәгьоуп, ҳаргьы ҳусқәгьы еилаланы абра иаҳзмыриашо аусқәа ҳаԥхьаҟа иҟалар ҟалоит. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсны Ахада аусԥҟа инапы аҵаиҩхьан аминистрцәа реилазаара аструктура ҿыц ашьақәырӷәӷәаразы. Иара убас аминистрцәа реилазаара анапы ианын аҳәынҭқарратә усбарҭа хадақәа рыштаттә хыԥхьаӡара 15% рыла аиҵатәра. Убри инамаданы абҵарамза Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы рҿы оптимизациа амҩаԥгаразы. Уи ажьырныҳәа 1-азы 2020 шықәсанӡа ихыркәшатәын. Иахьазы аусбарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажьырныҳәа 31 рзы аминистрцәа реилазаара имҩаԥнагаз аилатәараҿы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит ишьақәыргылаз аҿҳәара иалагӡаны оптимизациа мҩаԥызымгаз аминистррақәеи аусбарҭақәеи рбиуџьет 15% ишагырхахо. Из 26 центральных органов государственного управления Республики Абхазия на сегодняшний день представили и утвердили в кабинете министров с учетом оптимизации 15 министерств и ведомств. К сожалению, все еще неутвержденными остаются, значит, предельные штатные численности семи организаций. Но для справедливости надо сказать, что часть из них проводит соответствующие процедуры согласования, уже получили заключение профильных ведомств, и в ближайшее время данные документы будут утверждены решением правительства. Но и, к сожалению, у нас есть такие организации, ведомства, которые еще не представили соответствующие проекты. Таких у нас на сегодняшний день четыре. Иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы рҿы оптимизациа мҩаԥгам. Убри ҳасаб азуны, уажәазы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы 144-ҩык рыла аштат иагырхоуп. Уи аҳәынҭқарра абиуџьет аекономиа маҷымкәа иазнауеит ҳәа азырыԥхьаӡоит афинансқәа рминистрраҿы. Экономия составляет порядка 15 миллионов рублей. По результатам завершения всей работы мы, соответственно, рассчитываем, что и численность штатных единиц, и экономия, фактическая экономия, которую мы должны получить, она существенно увеличится. То, что было озвучено на заседании Кабинета министров в части сокращения текущих смет на 20-й год на 15%, это реальность. С таким предложением мы выйдем к правительству. Если организация в нарушение указа не выполняет оптимизацию штатной численности и не представляет свое видение по экономии, то мы оставляем за собой право в одностороннем порядке включать в корректировку бюджета 20-го года, с которой мы в течение месяца выйдем в парламент. Оптимизациа ахьымҩаԥгаз аусбарҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы. Уаҟа аусзуҩцәа 30-ҩык ыҟан, иахьазы аус руеит 25-ҩык. В Госкомитете по сельскому хозяйству проведена оптимизация штатных всех единиц. Вследствие этого у нас выпало четыре штатные единицы. Все документы отправлены. Работа на сегодняшний день идет в штатном режиме, и по большому счету оно не повлияло на работу Госкомитета. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзеиԥш сынтәагьы аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара иагдырхеит аминистрцәа реилазаара аппарат аҿгьы. Указ президента об оптимизации в центральных органах госуправления аппарата правительства не касался. Однако аппарат правительства провел оптимизацию по поручению премьер-министра Валерия Рамшуховича Бганба. За 6 лет аппарат правительства со 134 сотрудников по штатной численности доведен до 89 на 2020 год. То есть оптимизация составила 33,6% в аппарате правительства, что не сказалось на исполнении функциональных обязанностей сотрудниками аппарата. Все полномочия, вытекающие из законодательства Республики Абхазия, аппарат правительства качественно выполняет, несмотря на столь значительное сокращение штатного количества сотрудников. Иҟоуп оптимизациа зынӡа изхьымсыз аминистррақәеи аусбарҭақәеи, урҭ рахь иаҵанакуеит аҩныҵҟатәи аусқәеи атәылахьчареи ашәахтәқәа еизгақәеи рминистррақәа, иара убас аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа хԥа реидҵарала ишьақәыргылоу афымцамчи атранспорти аимадареи аҳәынҭқарратә усбарҭа аҟынгьы имҩаԥган оптимизациа. Иааидкыланы русура шышьақәгылоу, имҩаԥгаз аԥсахрақәа ртәы инарҭбааны дазааҭгылоит аиҿцәажәараҿы аусбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа. Ишдыру еиԥш, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рҿы имҩаԥган оптимизациа. Шәара напхгара зышәҭоу аусбарҭаҿы ишԥамҩаԥыси уи аус? Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада иқәҵара инақәыршәаны иҟаҵан аиҭакрақәа. Аԥсны аминистрра реилазаараҿы аструктура ԥсахын. Убри инақәыршәаны сара иахьа сызхагылоу иахьӡын уажәраанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт азы аусбарҭа. Иахьа иахьӡуп Аԥсны аҳәынҭқарра афымцеи атранспорти аимадара усбарҭа. Уажәраанӡа ҳусбарҭа иаҵанакуан аунитартә наплакқәа фба, иахьа иҟалеит жәба. Иацлеит аимадареи афымцеи. Убри инақәыршәаны ицоит аиҭакрақәа, аԥыза-министр инапқәа назыгӡо иара иҿы ҳаизигеит, аструктура шықәыргылатәу азҵаарақәа иқәиргылаз ҳаӡбоит, ҳаҿуп. Ишыжәдыруа еиԥш, абра актәи аилатәара ҳаман, анапхгацәа ҳаарыԥхьан, иқәгылаз азҵаарақәа рыдҳардырт, дара рҟынӡа инаҳгеит, иҟаҵатәугьы шаҿа-шаҿала иҟаҵатәу еибаҳҳәеит. Уи адагьы аԥыза-министр иԥҟарала структурная реорганизациа ҳаныҟарҵа, оптимизациа иҳадлаз аҟны 40 штат ыҟан. Ҳара ҳҿы 41, иааицуҵар, 81 ҟалоит. 81 рҟынтә иахьа аус руеит аҿыц аструктура иҟалаз аҿы 56. Процентла иуҳәозар, 25 процент ҳаркьаҿт аштатқәа. Уи иаанагаӡом, аусура маҷхоит, дасу ииҭаху, иара иаҟәшаҿы аус ахьиуа аспециалистцәа рус рзынагӡаӡом. Убри инаҵшьны исҳәар сҭахуп, ари оптимизациа иаанаго рлафахәгьы хәыҷык иацлеит. Аус зуа хәымш, мчыбжьык рҟынтә аус зуа, ҳара атранспорт иадҳәало иҳамаӡам, иахьа, уаҵәы ҳәа есқьынагьы ҳазҿлымҳазароуп иҟоу. Убас аструктура шьақәҳаргылт. Нас ишәасҳәар сҭахуп, иахьа ателехәаԥшра уахәаԥшуама, акьыԥхь уаԥхьома, ирҳәоит, абри ареспубликатә унитартә Аԥсны абылтәы иҟоуп убра апроблемақәа ҳәа. Ҳара ианҳадла, сара ихагылаз сааиԥхьан, нас аконтрольтә палата аҟынтәигьы исоут ашәҟәы, убри инақәыршәаны иааизызган, азҵаара ықәсыргылт, агәаҭарақәа ахьынӡацо иахагылаз напхгаҩы иусурҭа аамҭала далхӡам уи, аамҭала иаанижьит, дҟасҵеит хаҭыԥас имаз, аҩнуҵҟа иҟоу здыруа аколлектив ааизызган ирасҳәеит. Урысшәала уҳәозар, кризисный менеджер ҳәа абарҭ азҵаарақәа, агәаҭарақәагьы иахьынӡацо. Иҟоу, ишәымоу, иану, аинвентаризациа зегь ҟатәуп. Аԥыза-министргьы усгьы адҵа ҳаиҭеит, ҟашәҵароуп ҳәа. Уи аганахьала. Уи адагьы иҳадырҵеит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аимадара. Уаагьы иахагылаз дыԥсахуп, уаагьы аинвентаризациа. Ҿыц иҳаднакылаз анаплакқәа иҟоу, ирымоу, иахӡу ҳдыруазароуп. Иахьа аунитартә наплакқәа рызынтәыкгьы Аԥсны иҟоу, уи аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, афымцеи атранспорти аимадареи ари аекономика агәҭа иалагылоу. Убра иҟоу, иҳамоу, иҳахьӡу, иҟаҵатәу еилымкаакәа ԥхьаҟа ҳазцаӡом, зегьы еилкаатәуп иҟоу. Абра аилатәараҿы анапхгацәа зегьы ирасҳәеит, иҟашәҵаша, шыҟашәҵаша, аамҭақәа ықәҳаргылеит. Иҟоуп ацәажәарақәа, еиуеиԥшым ацәажәарақәа, абарҭ аусбарҭақәа еидыххоит ҳәа наҟ-наҟ. Убри шәара шәышԥахәаԥшуеи, насгьы ииашоума иара? Уи шәасҳәоит, иҭабуп азҵаара иҟашәҵаз. Сара хысқәса хәҷык нацны сахагылоуп убри атранспорт аусбарҭа. Рыхбагьы иҵаны аӡәы данахылаԥшуа, аӡәы иҟоу шыҟоу анибо, ани наҟ-ааҟ ианыҟоу, сҳәашьак алашәа иауп, аха еидгыланы ианыҟоу, иҟоугьы удыруа, урысшәала уҳәозар, аконтроль ыҟоуп. Уи са сгәаанагароуп, сара схаҭала сгәаанагароуп. Уи иҟоуп аҳәынҭқар ахада, аԥыза-министр, уи дара шахәаԥшуа, уи са сгәаанагароуп. Ари амчыбжь азы нас имҩаԥыжәгаз аҿы акралышәкаама, нас, азгәаҭарақәак, апроблемақәак иҟоу дара аусбарҭақәа рыҩнуҵҟа? Иҟоуп, иҟоуп, хабалагьы апроблема ыҟоуп. Ихамҩа аганахьала акәзаргьы ус, уи аԥхьаҟа ишысҳәаз еиԥш, егьырҭгьы аунитартә наплакқәа, уаагьы иҟоуп апроблемақәа. Иахьа економикагьы шыҟоу жәбоит, ҳакәша-мыкәша ицо апроцессқәагьы жәбоит. Иахьа ишлауоу ала, иахьа иаразнак иацы иааҳадырҵан зегьы бзиахоит, иашахоит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит. Иаҳзыӡырҩуагьы ираҳар сҭахуп, шаҿа-шаҿала иҟоугьы иҳариашатәу иҳариашап, ихзаҳмариашо, изамои, проблемас иҟои ҳәа азҵаарақәа ықәҳаргылоит. Абра жәба аунитартә наплакқәа уажәшьҭа абри реструктуризациа аамышьҭахь иҳамоу, рызынтәыкгьы ахадацәа адҵақәа рыдаҳҵеит, шәызхагылоу аамҭа кьаҿк ала иахьиашам ириашатәуп, ихьышәзырмиашо ҳарҭ ҳшәывагылоит, ҳшәыдгылоит, азакәан ишаҳәо еиԥш, ирасҳәеит, шәарҭ ахадацәа шәызынтәыкгьы иахьа ажәлар ирдыруазароуп ҳазҿу. Рызынтәыкгьы профессионалла уназныҟәалакгьы, иузымӡбо зҵаара ҳаҟаӡам. Аха зысҳәо иазоуп, иахьа анаплакы иахагылоу изанааҭ идыруазароуп. Аҿар рызҳауеит абра аҟәшақәа ҳәа изысҳәаз, рызынтәыкгьы рус здыруа роуп, изымдыруа, имаҷны, икәаданы издыруа, идҳарбоит ишыҟашәҵаша, ҳарҭ, са сганахьалоуп изысҳәо, ауаҩы дырра хәҷык умазар, аҿар зызҳауа даргьы урыцхраароуп, ирыҵоуҳәароуп, ишԥаҟарҵо, иҟарҵо ҳәа. Абас иҟан амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Урҭ зегьы ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Уажәазы абри ауп, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.